Ib tsoom me phooj ywg sawv daws no peb sib coj saib kaus npua teb na. No yog kaus npua teb foob, kaus npua teb foob qab na, kuv muab tso peb saib na. Khub no no mas yog khub sab hauv qab pob tsaig na, zoo nkauj npaum no na. Muab ua li no, muab tso li no ces cuag ib lub mus xwb na, cuag ib lub npoj pob xwb na, kheej zoo nkauj tshaj plaws na khub no. Khub no khub thib ib nyob qab pob tsaig na, khub no qab pob tsaig, khub thib ob yog khub no. Kuv muab tso peb saib, khub thib ob yog khub no, khub no ces zoo nkauj tshaj plaws li thiab na. Khub no ces zoo cuag kub twm na khub no. Khub no yog khub sab saud na, sab saud kaus npua teb ces daj rhuv ci hob li no xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws li. Nim no tsis muaj na, cov kaus npua teb loj no, tus npua teb no tsis loj heev tab sis kaus loj zoo nkauj tshaj plaws thiab nws muaj khub kaus foob na. Khub kaus foob kuv mam muab nej saib os, khub kaus foob yog khub ob tug me me no na. Khub kaus foob yog khub nws muaj ob tug me me no, no na. Kaus foob yog khub no na. Kuv mam muab tso peb saib kaus foob mas nws zoo li no na, kaus npua teb foob na. Foob qab ces ob tug qab no ces foob zoo nkauj ci nplas no na. Foob zoo tshaj plaws na, khub no ces yog khub kaus foob, tej laus tias kaus foob ces yog khub zoo li no. Kaus foob ces nws luv luv xwb, nws luv luv xwb nws tsis ntev na. Khub kaus foob ces me me li no xwb, ob tug no me me luaj ntiv tes kuaib xwb ob tug no na, tsis loj heev. Khub kaus foob na, tab sis ob khub hauv no no ces yog khub saum qaum sab saud, ho sab no yog sab hauv pob tsaig zoo nkauj npaum no na. Zoo nkauj npaum qhov nej pom no na, kaus npua teb foob na, yog leej twg nyiam no txhob tsis deb nug tau na. Tus no ces ntev tshaj plaws na, tus no ib do na, ib do zoo nkauj tshaj plaws na. Zoo nkauj tshaj plaws os tus no. Tus no ces coj ntawm caj dab tes laib tus yees na tus no na. Coj peb saib os. Coj tsis laib, ib leeg xij kho tsis laib, peb saib coj tsis laib tab sis mas tus no ces muab kho ces coj laib ntawm caj dab tes lawm na tus no ces cawv zoo nkauj heev na. Peb lam saib li no muab yees tseg no peb saib yog tus twg nyiam no los txhob siab deb na, nug tau na. Tus nqi kuj tsis siab thiab, tej tsam li 500 600 dollar ntawd xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws kaus npua teb foob li khub no na. Tej tus kaus npua teb foob zoo li cas ne tsis tau pom dua thiab. Khub no yog khub kaus npua teb foob zoo nkauj tshaj plaws na. Khub no yog khub foob, tseem kaus foob os, khub no tseem kaus npua teb foob. Yog tias leej twg tseem tab tom nrhiav hom kaus npua teb no ces nug kuv na, kuv muaj na ib tsoom pej xeem na. Kuv muaj cov kaus npua teb foob zoo nkauj no na. Khub no yog khub kaus foob zoo nkauj tshaj plaws, kuv mam muab tso peb saib. Tso tig li no thiaj yog na. Muab tso no nim no ces cov no muaj tsawg kawg kiag na, cov no nrhiav tsis tau li lawm na. Zoo nkauj npaum no khub kaus npua teb foob no na. Tso ces yeej cuag ib lub kas hauv cai los ib lub poos paub xwb no na, zoo nkauj tshaj plaws na. Kaus npua teb foob ces yog li no na. Nws muaj peb khub, peb khub, khub loj yog khub no, khub loj na, khub nrab yog khub no. Plaub tug loj no mas nws tsis foob os, tab sis yog kaus foob no ces yog khub me me hauv plaws no lawm na. Khub me me no yog ob khub uas kaus foob. Cov no puav leej yog tib co zoo nkauj xwb. Nrov cov no. Tso peb saib, zoo nkauj npaum no, twb tuav tsis laib tas na. Kuj loj tsawv thiab, tiam sis loj kuj loj tsawv thiab na, kuv sab tes me me tuav tsis laib tas na. Zoo nkauj npaum li no na, zoo nkauj npaum li no. Cov no ces yog ob tug nyob sab saud, pas thawj zoo nkauj cuag kaus plas no na, ci hob xwb ob tug no. Ob tug no ces ci hob zoo nkauj tshaj plaws li na ho. Ob khub no los yeej yog tias zoo nkauj kawg kiag na, ntev tshaj plaws na, ntev tshaj plaws dawb paug xwb. Zoo nkauj tshaj plaws, sim neej no ces nkauj npua teb na. Tshuav khub foob no na, tseem ceeb ces yog khub foob no na. Ob khub loj ntawd mas cia tau saib li xwb, ho ob khub foob no twg twg muab txog nqi no los yuav tso na. Khub foob no zoo nkauj tshaj plaws li na. Khub foob no ces nrov cuag no xwb os, khub foob no. Cov no ces yog cov khoom tseem ceeb na, khoom tseem ceeb kaus npua teb na. Kaus npua teb tam sim no tsis muaj kiag na. Ces tam sim no ntawm kuv no tseem muaj, yog twg twg nyiam no los nug kuv tau na, kaus npua teb foob na. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Khub no yog khub me me tseem ceeb, yog khub no xwb. Zoo nkauj tshaj plaws na cov no.